¿Qué tal amigos? Bienvenidos a este nuevo video en donde vamos a escuchar el sonido del motor de la FT250TS de Itálica, pero sin el escape. Ahí lo tenemos. Y ya quité el escape, está quitado. Y ahí está. Vamos a prender la moto, vamos a hacer lo que procede. Pues como escuchamos, pues es un sonido bastante fuerte. Y pues ya que en la cámara pues no se aprecia igual, perdonen, que estando en persona pues es muy escandaloso ese ruido. Se oye bien, pero se oye bastante fuerte. Pues ahí lo tenemos. El sonido de la FT250 sin el escape. Y pues bueno amigos, esto ha sido todo. Si el video te gustó dale like, si no pues también comparte, comenta. Si no estás suscrito suscríbete y nos vemos en el siguiente video.